Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah nabiyina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin ibni Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Ini sambungan kita pada muka surat 380. Kesabaran yang ketiga, apa yang tidak masuk ke dalam batasan ikhtiar, iaitu kita berada dalam situasi sepenuhnya tidak ada pilihan kerana apa yang berlaku pada kita itu bersifat bencana, bersifat ujian-ujian yang mana yang tidak ada ikhtiar daripada kita langsung, sakit dan sebagainya. Apa yang tidak masuk ke dalam batasan ikhtiar sama sekali, seperti berbagai musibah berupa kematian orang disayangi, kehancuran harta kekayaan, sakit, buta, kelumpuhan anggota badan dan semua macam bencana. Kesabaran menghadapi hal ini termasuk tingkatan kesabaran yang paling tinggi. Jadi pengarang kitab kita Imam Al-Ghazali, sebagaimana dinukilkan oleh pengarang kitab kita ini Al-Alama Asy-Syaikh Hawa, dia meletakkan kesabaran kita ketika kita sedang berdepan dengan musibah ini merupakan kesabaran yang paling tinggi. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata, sabar dalam Al-Quran ada 3 macam. Pertama, sabar dalam menunaikan berbagai kewajipan Allah yang memiliki 300 tingkatan. Itu disebut sebagai as-sabru fi ta'atillah. Sabar untuk istiqamah, untuk kita kekal bersemangat mentaati Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ada 300 tingkatan, kata Ibn Abbas. Yang kedua, sabar menahan diri dari larangan-larangan Allah. As-sabru alal ma'asi. Sabar atau as-sabru alal ma'asi. Sabar untuk kekal kita bebas daripada maksiat, walaupun apa godaan sekalipun. Yang memiliki 600 tingkatan. Tadi 300, ini lebih tinggi lagi, iaitu 600 tingkatan. Yang ketiga, sabar atas musibah pada saat benturan yang pertama. Ini sebagaimana benturan yang pertama ini terjemahan kepada as-sadmatil ula. Ini sebagaimana dalam hadis Nabi SAW menyebutkan innamas sabru 'inda sadmatil ula. Ai 'inda awalil musibah. Sabar itu, kata Nabi, ketika kamu pada saat kamu berdepan dengan musibah itu, bukan setelah musibah itu. Ketika kamu dalam keadaan mana, dalam bahasa kita kata musibah itu masih panas-panas lagi, lalu kita bersabar. Itulah saat benturan yang pertama ni. Saat yang paling berat untuk kita tanggung ujian pada ketika itu. Adapun dah lama begitu, boleh kita nak kata okey, sekarang saya dah sabar dah, jadi benda tu pun dah habis dah, cabaran tu dah habis. Itu bukan begitu sabar. Kata Nabi, innamas sabru 'inda sadmatil ula. Nabi ucapkan ini pada seorang ibu kematian anak, dan dia menangisi anaknya itu. Ketika dia sedang menangisi meratapi anaknya itu, Nabi lalu di belakang dia dan Nabi nasihatkan dia, bersabarlah wahai ibu. Dan dia tidak perasan, tidak menyadari bahawasanya yang menasihati dia itu adalah Rasulullah SAW.
Lalu dia kata kepada Rasulullah ataupun sebagaimana dia ucapkan, dia kata, engkau tidak diuji sebagaimana aku diuji. Bolehlah engkau sebut sabarlah, sabarlah. Ya, Nabi pun berlalu pergi. Kemudian ada orang datang memaklumkan kepada dia bahwasanya yang menasihati kamu tadi adalah Rasulullah. Kemudian dia pun mencari Rasulullah dan berjumpa Rasulullah. Dan dia berkata, ya Rasulullah, sekarang aku telah sabar. Ya, aku tidak menyadari bahawa yang menasihati aku itu adalah engkau ya Rasulullah. Sekarang saya telah sabar ya Rasulullah. Lalu Rasulullah kata, innamas sabru 'inda sadmatil ula. Sesungguhnya kesabaran itu ketika kamu mula-mula ditimpa musibah itu. Ya, itu sabar. Apabila semua dah reda, kamu pun dah puas menangis dan sebagainya, itu tidak ada lagi kesabaran ketika itu. Itu yang dimaksudkan oleh Ibn Abbas. Dia kata sabar. Yang ketiga adalah sabar berhadapan dengan musibah pada saat benturan yang pertama. Pada saat mula-mula musibah itu berlaku. Yang memiliki 900 tingkatan. Mana banyak lagi lah, lebih tinggi lagi. Sabar dalam mentaati Allah 300. Sabar dalam menjauhi maksiat 600. Sabar dalam ketika berdepan dengan musibah, ya, ataupun ketika berada dalam situasi musibah 900 tingkatan. Tingkatan ini diutamakan sekalipun ia termasuk keutamaan atas tingkatan sebelumnya yang merupakan wajib kerana setiap mukmin mampu bersabar menahan diri dari berbagai larangan. Namun sabar atas cubaan Allah, sedangkan sabar atas cubaan Allah tidak ada yang bisa melakukannya kecuali para nabi dan ia merupakan barang dagangan orang-orang siddiq. Maknanya sabar yang susuk tubuh yang senantiasa teguh walaupun saat diuji dengan berbagai musibah, ialah para rasul, para nabi. Ini mungkin merujuk kepada satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, asyaddun nasi bala'an, asyaddu, orang yang paling hebat balaan diuji oleh Allah, al-anbiya'u, para nabi, summal amsal fa amsal, kemudian yang berikutnya. Mana di sini bahawa lagi Allah Ta'ala kasih ataupun lagi dekat seseorang itu dengan Allah, dia bukan dibiarkan tanpa ujian. Bahkan dialah yang paling banyak sekali akan diuji oleh Allah SWT. Bala'an, asyaddun nasu bala'an. Bala'an mana ujian. Bukan bala sebagaimana yang kita faham dalam bahasa kita. Para Nabi, itulah orang yang paling hebat diuji oleh Allah SWT. Sebab itu para sahabat pernah tanya Nabi SAW, ya Rasulullah, kenapa kami apabila melihat engkau demam ya Rasulullah, seolah-olah macam dua orang demam. Ya Rasulullah, apabila demam, sakit, berat, seolah-olah macam kesakitan ataupun demam yang menimpa dua individu. Ya, serentak dia panggil. Mana lapisan dia panggil itu, tahap demam itu. Lalu Rasulullah SAW menjawab, kerana aku diberi dua darjat. Mana apabila darjat aku lebih, maka ujian pun lebih. Itu Wallahu'alam, mungkin maksud begitulah. Kerana aku diberi dua, dia panggil dua ganjaran. Berbanding dengan orang lain. Begitulah juga kata dia lagi, sabar dalam ujian ini merupakan modal bagi orang-orang siddiq. Ya, orang-orang siddiq, kerana siddiq ini berada di darjat di bawah daripada an-nabiyyin. Wa man yuti'illah wa rasul, siapa yang mentaati Allah dan Rasul, maka dia akan bersama di akhirat nanti
orang-orang yang dilimpahi nikmat oleh Allah yang terdiri daripada al-anbiya, para nabi, minan an-nabiyyin, para nabi, was-siddiqin, para siddiqin, wasyuhada, was-salihin. Jadi selain para nabi, para anbiya, golongan as-siddiqin ini juga merupakan golongan yang sinonim dengan yang orang kata sebati dengan kesabaran ketika berdepan dengan ujian, berdepan dengan musibah. Oleh sebab itu Nabi SAW berdoa, as'aluka minal yaqini ma tuhawwinu alayya bihi masaib ad-dunya. Aku mohon kepadamu ya Allah keyakinan yang dapat memperingankan diriku. Asalnya lebih tepat ialah yang memudahkan bagi diriku untuk menanggung atau menghadapi berbagai musibah dunia. Jadi seolah-olah kalau kita kata musibah itu kalau kita andaikan dalam bentuk beban yang dapat diukur dengan kilo, jadi kita minta daripada Allah agar Allah menggunakan kepada kita belakang atau bahu yang mampu memikul apa saja beban. Mana kita minta daripada Allah Ta'ala agar Allah menggunakan kepada kita diri, jiwa atau diri yang mampu untuk memikul apa saja musibah duniawi yang ditakdirkan Allah dalam hidup kita ini. Ini adalah kesabaran yang sandarannya adalah keyakinan yang baik. Jadi untuk bersabar depan dengan musibah ini, kita kena ada bekalan. Bekalan kita tu apa dia? Iaitu keyakinan yang baik. Mana keyakinan yang jitu. Keyakinan yang sungguh yang sebenar. Abu Sulaiman Ad-Darani berkata, demi Allah, kami bisa bersabar menghadapi apa yang kami senangi. Tetapi bagaimana bisa kami bersabar menghadapi apa yang tidak kami sukai? Jadi kita mampu bersabar dalam berdepan dengan benda yang kita memang suka. Tapi dalam benda yang kita tidak suka, maka kita tak akan mampu untuk bersabar. Jadi sebab itu kita mengharapkan bantuan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi SAW bersabda, "Ma min 'abdin mu'min usiba bi musibatin wa qala kama amara Allah Ta'ala inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni bi musibati wa aqibni khairan minha illa fa'ala Allah bihi dhalik." Tidaklah seorang hamba mukmin tak kala ditimpa satu musibah lalu dia mengucapkan sebagaimana yang diperintahkan Allah. Iaitu di antaranya ucapan sesungguhnya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sungguhnya kita daripada Allah, kita milik Allah dan kepada Allah jugalah kita akan kembali. Ya Allah, berilah pahala dari musibahku. Ya Allah, berilah pahala dari musibah yang kau timpakan ke atasku dan gantikanlah kepadaku dengan sesuatu yang lebih baik daripada yang hilang dariku dengan sebab musibah itu. Tidak ada, kata Nabi SAW yang mengucapkan, tidak ada siapa pun yang mengucapkan sebegitu ataupun yang berdoa sebegitu, melainkan pasti Allah akan memperkenankan doanya. Maknanya Allah Ta'ala pasti Allah akan beri ganti kepadanya yang lebih baik sebagaimana yang dia mohon tadi ni. Bagaimana Allah Ta'ala memperkenankan permohonannya. Wa qala Anas radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah SAW menyampaikan hadis kepadaku. Sesungguhnya Allah Azza wa Jalla bertanya Jibril, ya Jibril, apa balasan orang yang diambil kedua kesayangannya, yakni matanya? Jadi apa, wahai Jibril, tahukah kamu apa pahala yang aku akan berikan, ganjaran yang aku akan berikan kepada orang yang aku ambil kembali dua kesayangannya, iaitu matanya?
Ya, Allah Ta'ala takdirkan dia buta. Allah Ta'ala tanya Jibril. Jibril menjawab, Maha suci engkau, kami tidak mempunyai ilmu kecuali apa yang engkau ajarkan kepada kami. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana. Lalu Allah berfirman. Allah berfirman, kata Allah, balasannya adalah keabadian di rumahku, yang dalam syurgaku, dan memandang kepada wajahku. Ya, memandang kepada wajahku. Itu sabar. Sabar apabila kehilangan. Walaupun di sini dikhususkan kepada mata, yang dua mata, di antara nikmat yang paling besar lah yang Allah Ta'ala kurniakan kepada manusia ini. Dan dia bersabar, dan kita boleh kiaskan dengan apa saja kehilangan yang ditakdirkan Allah berlaku dalam hidup kita ini, dan kita bersabar, Allah akan gantikan dengan syurga. Dengan syurga, dan oleh sebablah hadis tadi dia merujuk pada kehilangan dua mata, maka Allah Ta'ala beri nikmat ekstra, iaitu dapat melihat pada wajah Allah Ta'ala. Nabi SAW bersabda, Yaqulullahu azza wa jalla, idza ibtalaitu abdi bi bala'in fasabara wa lam yashkini ila uwadihi abdaltuhu lahman khairan min lahmihi wa daman khairan min damihi idza abra'tuhu wa la dhanba lahu wa in tawaffaitu fa ila rahmati. Allah Azza wa Jalla berfirman, apabila aku menguji hamba-Ku dengan sesuatu bencana, lalu dia bersabar dan tidak mengadukan daku kepada para pembesuknya. Terjemahan pada awadi. Awadi ini makna orang yang datang menziarahinya. Ya. Setiap orang yang datang menziarahinya, dia mengadu, dia sakit. Kenapa Allah Ta'ala tidak menyembuhkan dia? Dia tak buat begitu. Ya. Dia tidak mengadu Allah, sebab yang mentakdirkan ujian itu adalah Allah Ta'ala. Dia tidak mengadu kepada siapa-siapa. Dia senyap saja. Dia beristighfar. Dia minta doa kepada Allah. Maka kata Allah, aku akan menggantikannya dengan daging yang lebih baik pada dagingnya. Mana tubuh. Kalau takdir kata dia mati, Allah Ta'ala akan bagi ganti lebih. Sebab tubuh ni hak Allah Ta'ala. Allah pinjam pada kita. Kemudian bila dia ambil kembali, maka itu hak dia. Ataupun berlaku apa-apa kehilangan, kerosakan pada anggota, dia sabar. Kata Allah, Allah akan gantikan dengan lebih baik. Aku akan menggantikan dagingnya dengan daging yang lebih baik. Dan aku akan menggantikan darahnya dengan darah yang lebih baik. Apabila aku menyembuhkannya, kalau takdir aku menyembuhkannya, maka aku menyembuhkannya dalam keadaan tanpa dosa lagi. Dan jika aku matikannya, maka dia akan kembali kepada rahmatku. Maknanya kematiannya itu kematian yang baik, yang akan menuju kepada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala, iaitu nikmat rahmat dengan makna dan nikmat Allah dalam kubur, dan diikuti nikmat dalam syurga. Jika anda berkata, dengan apa darjat sabar dalam menghadapi, mana apa sebabnya, faktor apa tu, darjat kesabaran yang begitu tinggi Allah Ta'ala, kesabaran berhadapan musibah dengan darjat yang begitu tinggi atau banyak. Sebagaimana Ibnu Abbas kata tadi, ada 900 darjat. Jadi apa faktornya itu? Sedangkan hamba tidak punya pilihan. Sedangkan kita memang tak ada pilihan. Bahkan terpaksa, baik suka ataupun tidak, terpaksa kita hadap. Kerana itu bukan pilihan kita. Jadi macam mana pula boleh dapat darjat padahal kita tak buat apa-apa pun. Jika yang dimaksudkan adalah agar di dalam dirinya tidak ada kebencian terhadap musibah, maka hal itu tidak masuk dalam ikhtiar. Jadi sama ada kita benci, redha ke tak redha ke terhadap musibah itu, memang kita tidak ada pilihan. Maka dari mana datangnya tu darjat itu? Maka ketahuilah, ini jawapan dia. Maka ketahuilah bahawa hamba akan keluar dari maqam
Orang-orang yang sabar, apabila dia rasa cemas dan menyobek kantung baju, mana mengoyak-ngoyakkan baju, memukul pipi berlebihan dalam mengadu, menampakkan kesedihan yang sangat besar, ya, mengubah kebiasaan dalam pakaian, tempat tidur dan makanan. Semua ini termasuklah ikhtiarnya. Sehingga harus dijauhi semuanya. Ia harus menampakkan. Maka di situlah. Walaupun musibah itu sendiri tidak ada ikhtiar. Tapi apakah kita nak meraung atau tidak meraung, itu ada ikhtiar. Apakah kita nak penampilan biasa ataupun kita nak berpenampilan yang menggambarkan kita tidak redha dengan takdir Allah, mengoyak baju, meronta-ronta dan sebagainya, itu adalah ikhtiar. Ya, tiba-tiba kita memilih untuk tidak melakukan semua itu kerana kita redha dengan ketentuan Allah Ta'ala. Bahkan kita menyebutkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maka di situlah dipanggil yang menyebabkan darjat kita itu akan meninggi di sisi Allah Ta'ala. Ia harus menampakkan sikap redha. Jadi orang yang berdepan dengan musibah ini, kalau dia ingin mencapai kesabaran dan darjat kesabaran itu, dia harus menampilkan sikap redha terhadap ketentuan Allah dan tetap sebagaimana kebiasaannya semula dengan meyakini bahawa hal itu adalah titipan yang kemudian diambil kembali. Mana apa yang hilang itu adalah hanya Allah Ta'ala simpan pada kita saja. Tiba masa dia akan ambil kembali. Maka di situlah faktor darjat itu. Apabila kita, walaupun hati kita pedih, sakit, sangat sedih, tapi kita redha. Kita berpenampilan macam biasa saja. Kalau menangis pun sekadar tangisan, bukanlah ratapan. Maka itulah yang dipanggil yang menjadi faktor Allah meninggikan darjat kita. Kemudian dibawa ke kisah Ar-Rumaisah. Bagaimana Ar-Rumaisah seorang wanita sahabat pada zaman Nabi SAW yang kematian anak. Bagaimana dia menenangkan suami dia. Sebagaimana diriwayatkan dari Rumaisah Ummu Sulaim rahimahullah bahawa ia menceritakan, anakku meninggal sedangkan suamiku Abu Talhah sedang tidak ada di rumah. Mungkin dalam musafir. Kemudian aku bergegas membaringkan anak yang meninggal itu dan menutupinya di sudut rumah. Mana dia tutup macam mana kita tutup mayat lah di satu sudut rumah. Kemudian Abu Talhah pulang. Aku bergegas mempersiapkan makanannya. Lalu ia pun makan. Mana bila suami dia pulang, tidaklah dia memberi kerisauan pada suami dia. Anak kita dah meninggal, meraung sebagainya. Tidak. Bahkan dia macam biasa. Dia hidangkan makanan. Macam mana dia biasa buat lah. Bila suami dia pulang. Lalu dia pun makan. Abu Talhah pun makan. Abu Talhah bertanya, bagaimana keadaan anak kita? Aku menjawab, dalam keadaan yang sangat baik. Ya, Alhamdulillah berkat kurniaan Allah. Dia tidak menipu kerana hakikat manusia ini begitulah. Keadaan hakikat orang beriman. Ya. Kematian itu lagi baik daripada kehidupan. Selepas mati itu lagi baik daripada sebelum mati kehidupan dunia ini. Sebab tu dia jawab bila Abu Talhah menjawab bagaimana anak kita. Okay. Dia kata dalam keadaan sangat baik. Alhamdulillah. Berkat kurniaannya. Mungkin anak dia sakit lah sebelum ni. Bila Allah Ta'ala takdirkan berlaku kematian, maknanya bebas daripada kesakitan duniawi. Bahkan berada di alam sana. Apatah lagi dia kanak-kanak mati ketika kanak-kanak. Sudah tentu tidak ada sebarang dosa. Sejak sakit, ia belum pernah mengalami keadaan setenang malam ini. Itu kata Rumaisah pada suami dia. Memang begitu, mana jelaslah anak dia sakit. Sejak anak kita sakit, dia belum pernah mengalami keadaan setenang pada malam ini. Kemudian aku berbuat hal yang terbaik untuknya. Mana dia melayani suami dia, Abu Talhah pada malam itu. Sebagaimana biasa aku memperlakukannya sebelumnya. Mana dia menampilkan soalan macam tak ada kerisauan apa-apa. Walaupun dalam hatinya itu, ibu mana yang tidak bersedih dengan kematian anak. Tapi dia berpenampilan macam biasa.
Dia melayani suami dia macam biasa. Sehingga ia mendapatkan kebutuhannya dariku, keperluannya dariku. Mana dia melayanilah suami dia. Kemudian aku bertanya, tidakkah kamu hairan terhadap tetangga kita? Mana dia buat satu, orang panggil apa, satu andaian pada suami dia. Apa pandangan kamu tentang jiran kita? Dia berkata, kenapa mereka? Aku menjawab, mereka diberi pinjaman, tetapi ketika pinjaman itu diminta kembali, mereka bersedih hati. Okay, mereka pinjam sesuatu daripada kita. Kemudian tiba masa kita nak ambil balik, mereka sedih, rasa sedih nak bagi balik. Lalu Abu Talhah menjawab, sungguh buruk apa yang mereka lakukan itu. Maknanya Abu Talhah kata tak sepatutnya lah hak orang lain. Nak sedih buat apa? Kemudian aku berkata, anakmu ini, anak kita adalah pinjaman dari Allah. Dan sesungguhnya Allah telah menariknya lagi kepadanya. Menariknya kembali kepadanya. Baru dia beritahu. Nak beritahulah kata anak kita dah meninggal. Jadi anak kita ini adalah Allah pinjam saja kepada kita. Dan Allah sekarang ni Allah telah ambil balik. Kemudian ia memuji Allah dan mengucapkan, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Keesokan harinya, Abu Talhah pergi menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, memberitahukan hal tersebut, apa yang berlaku kepada keluarga dia. Kemudian Rasulullah mendoakannya seraya mengucapkan, Ya Allah, berkatilah malam keduanya. Jadi mereka mendapat zuriat lah. Maknanya hasil hubungan mereka berdua itu yang didoakan pula oleh Nabi SAW agar dikurniakan anak yang barakah dan hasil hubungan pada malam mereka ditimpa musibah tersebut. Perawi berkata, sesungguhnya mana orang yang menceritakan hadis ini yang menerima daripada mungkin sama ada Abu Talhah ataupun Abu Talhah Rumaisah yang menerima Musa, kerana Rumaisah yang meriwayat menyampaikannya. Sesungguhnya aku telah melihat anak mereka di kemudian hari di masjid sebanyak 7 anak yang semuanya menghafal Quran. Jabir radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah bersabda, aku bermimpi diriku masuk syurga lalu bertemu Rumaisah, isteri Abu Talhah tadi. Dikatakan bahawa sabar yang bagus, ini maksud as-sabrul jamil, yang banyak Allah Ta'ala sebut dalam Quran. Nabi Ayub, Nabi Yaqub sendiri pun ketika kehilangan Nabi Yusuf pun dia sebut sabran jamila. Aku milih untuk sabar dengan kesabaran yang indah. Apa makna kesabaran indah? Iaitu bahawa orang yang terkena musibah tidak diketahui dari orang lain. Mana tidak dapat dibezakan dari orang lain. Dalam bahasa Arabnya disebut as-sabrul jamil wa an la yu'rafu sahibul musibah min ghairi. Mana orang yang terkena musibah tu kalau dia duduk bersama dengan orang lain, orang tak nampak beza, biasa-biasa saja dia. Ceria saja. Itu mana as-sabru al-jamil, taklah mengeluh, taklah berkedut muka dan sebagainya. Dan tidaklah terkeluar dari kategori orang-orang yang sabar hanya kerana kesedihan hati atau lirangan air mata. Kalau sekadar menangis, dalam keadaan kita sedih, itu tidak mengeluarkan kita daripada as-sabirin. Sebab tangisan dan kesedihan hati atas meninggalnya seseorang yang kita kasih itu adalah merupakan suatu yang manusiawi. Benda-benda yang natural, benda yang biasa. Dan tidak akan terlepas dari manusia sehingga mati. Oleh sebab itu, ketika Ibrahim putera Nabi SAW meninggal, kedua mata baginda berlinangan air mata. Lalu ditanya kepada baginda SAW, bukankah engkau melarang kami dari hal ini? Dia silap fahamlah. Nabi melarang an-niyahah, ratapan. Adapun tangisan, maka Nabi menjawab, inna hadhihi rahmatun, sesungguhnya hal ini adalah rahmat. Mana tangisan ni adalah tanda kasih sayang, tanda rahmat. Tak termasuk dalam ratapan. Diriwayatkan Imam Al-Bukhari. Nabi SAW bersabda lagi, innama yarhamullahu min ibadir rahama. Allah mengasihi para hambanya yang pengasihi.
Dan sesungguhnya Allah mengasihi di kalangan hamba-hambanya orang-orang yang pengasih. Jadi mana kalau kita menangis itu, sekadar menangis saja, tanda kasih, tanda simpati dan sebagainya, itu benda yang bahkan dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Riwayat oleh Imam Tabrani dari Jurair ataupun Jarir, dan disahihkan oleh Imam As-Suyuti. Bahkan hal itu juga tidak mengeluarkan dari makam redha. Orang yang dibekam, ini dia bagi tamsil, orang yang dibekam dan dioperasi, mengalami pembedahan dan sebagainya, adalah orang yang redha terhadap tindakan medis tersebut, sekalipun ia merasa sakit akibat operasi tersebut, bahkan mungkin kedua matanya berlinangan air mata bila rasa sakitnya semakin menghebat. Jadi bila kita mengizinkan dirawat oleh seorang doktor, sakitlah, kemudian air mata kita mengalir. Apakah makna bila kita air mata kita mengalir itu menandakan kita tak redha dengan doktor itu? Bukan. Kita redha sebab kita sendiri yang mengizinkan. Okay. Tapi air mata itu dipanggil benda yang neutral lah, sakit. Bila sakit, kita menangis. Ya. Begitulah juga bila kita sedih, kita menangis, benda yang biasa. Jadi yang tak luar biasa itu bila kita meraung, bila kita meratap dan sebagainya. Alhamdulillah selesai kita subtopik. Dan tinggal satu subtopik lagi yang terakhir bagi tajuk dipanggil as-sabr. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi insya-Allah. Nah, terima kasih Ustaz.